I te kokonga kikorangi, 12 ngā ruihitanga. Nā māua anō e tatau. Āe. Māhau tonu ki tati a te āhua nei. Nā reira kua kuhu mai nā tokorua nei. Ko tā tātou ki te, te moni, ko te moni tēnei. Kua mutu nā pakana whakamāhanahana atu. Kua tae mai ki te mura o te ahi e hoa. Nā reira, e, e, He āhua nei ko pau te raruraru. E kao, i ahua hina noa. Kua haramai te whakaoti te kaupapa i āianei nā. Kua haere ngā motu ko te whakautu atu tēnei i āianei nā. Ka rawe nā peke, ka rawe, oh, ka haere mai runa. Oh, oh, haere ana ngā niho. Oh, ai. Ū, ko te uppercut te hoa. Hai, hai. Ko te meke whakarura tēnei e tukuna atu nei. Ko tata te haramai te, te meke, ara, Nā. ko tata te haramai kua weto nā Raiti. Ko kite ia i a Hātana. Nā tere tonu tana ara ake, ko hoki mā noa ia. I pai te, engari mo te mea nei, pai tana ringa maui nei. Oh ai. Nana, pai te āhua, pai tana ringa maui. Nā, kai te hoki, kai te rawa tana hoki mai. Oh, nā re, he, he pakana nui tēnei kai te haramai. Nā, kai te kitacha, kai te ruri haere te māhuna o te tarata nei nā. Ko anini kei te mateka. Kua tata te haramai te whakaweto raiti ai nei. Ko te meke whakamutunga ki te kore. Ana, ana, ana e haramai nei. Ana e haramai nei. Ana. Pamutu te raruraru, pamutu te raruraru. Awha taitupu. E whitu ana whawhai, e whitu ana wikitōria. I a nei he waru, he waru ngā wikitōria. I a nei ngā waru, āe. He mea haukoti. O e āhua pai rawa. Nē, koina te kite te, te kaha o te rangatahi, nē. 25 noho te pakeke o Awha Taitupu, 32 te pakeke o Vae Toevae. Nā reira, kāore he kiko i te tatari atu, mā wai hei whakautu mai te wikitōria, kua moho kē tāua ko wai kua wikitōria. Homai te pakipaki, whai Toevae te mea kua he tangata kaha tēnei. Ki te tonu ko he tangata mātauranga tēnei kua piki mai. Nā reira te iwi, kua mutu te pakanga tuatahi, kua tatari atu haere mō te pakanga tuarua e kīia nei ko te moni.